Ich stell mi im Supermarkt immer an die langsamste Kasse. Do han ich e Talent dafür. An der eine Kasse, Diana, do hat's siebe Leit, an dere Kasse dohanna hat's drei Leit. Ich stell mi an mit dene drei Leit. Wo geht's am langsamsten vierewärts? An dere Kasse mit der drei Leit. Irgendjemand ist immer vor der, der hat sich vorher noch net überlegt, wie er zahlen soll. Soll er bar zahlen? Will er mit Karte zahlen? Will er noch einen Rabattcoupon von 2019 einlösen? In dere Zeit geht's links mit dere Sieben-Leit-Kasse viel, viel schneller. Ich mein, im Prinzip geht's eigentlich drum, dass ich so lang warten muss. Es geht drum, dass es an der anderen Kasse schneller geht. Und genau das fühlt sich jedes Mal an wie eine kleine Niederlage. Und jedes Mal nehme ich mir vor, dass ich dann in dere Schlang jetzt bleib, für die ich mich entschieden han. Aber das hebt nicht lang, ich wechsel dann doch wieder in die Nachbarschlang nom. Und sobald ich in der Nachbarschlang bin, dann geht da nichts mehr vierewärts, aber mei bisherige, wo ich vorher war, auf einmal läuft's da. Immer das Gleiche. Nun gut, ich übe mich in Demut.